Wih, mantap bro, mantap. Wih. Mantap, strike pertama. Alhamdulillah. Babon Kang, babon. Alhamdulillah dapat tetap babon. Naik pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua. Mantap teman. Yang kedua. Yang kedua. Baru dapat 2. Babon. Yang baik. Alhamdulillah, babon. Mantap. Kemon atuh mah, aduh. Babon tuh. Babon lagi. Wah, mantap bro. Mantap teman. Mantap. Oke, nah, jadi tempatnya itu di sela-sela pergudangan, gelap tempatnya. Bapak cuman yang penting strike. Lanjut.
kita dapat 4 ekor hari ini. Alhamdulillah dapat betok puyuh 4 ekor. Terima kasih, jangan lupa di subscribe. Thank you, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.